Inggih, Gusti Patih. Durus, durus, durus. Ampun répot-répot bedéin bulan. Yang bisa mesum mati. Pamit kopi. Gusti Patih ngadol kopi ya. Bukan Gusti Patih ngadol kopi. Ini udah ulang. Ini foto benar sih. Dua di Patih sih. Ini boleh jangan. Sing foto di warung. Sini kan di warung bisa gampar lantai. Foto di Nah, slow, slow, bolong, ya. Kecil kan tebu semua ya. Mana, mana? Ini, boy. Wah, ini, boy. Wah, wah. Nengil, jangan nengil. Nengil bungut sih, betawa gitu. Iya, mancing. Sini, sini. Iya, mancing di air keruh. Nah, siap, bos, siap, bos. Ini, ini, sama dong. Oh, ini. Ratu Palungguh Gusti Patih. Oh, mending mulane dong. Ih, maman, dia di otak dia. Aja tampil serius, maman. Emang lo gitu tampil. Siapa cincin, Angkel? Oh, dia nggak boleh di lemon. Lo orang aja. Iya, Gusti Patih. Ijo kadénan. Durus, durus medal yang tunggu di tiang puniki. Wantah moga buka genyolan puniki, durus. Moga genyolan puniki. Moga genyol. Ini genyol kan kerupuk sangsang. Ini kerupuk sangsang. Aduh, lu pernah nanya? Bisa kelemah sih mesupat ini. Oh, pokoknya. Moga genyol kerupuk sangsang. Eh, sangsang itu kering, bocong. Tuh, Bo. Apa tuh, Bo? Jadi kerupuk. Oh, lu alam ya. Nah, gimana? Tadi. Baik ya, Ratu Palungguh Gusti Patih durus. Medal, medal Palungguh Ratu. Niki titiang parekan maka tiga sampun nyantos makadi sawenana sapamargan Gusti Patih. Riwus karna saturan pancrakaning parisaka. Ya, ya, ya. Metal. Ye, Karyana Patih Danu Patih. Milu nih, metal. 2 bulan sih rekrutnya sing apal-apal. Metal. Bungut aja doleh, bungut aja doleh. Apa kata sandine apa? Misi kata sandi, bilang ke apa kata sandine? Ini, ini. Metal. Ulang mesti pada. Iki merencang uli aja dia ulang. Nah, demi kelancaran, maning ini nawang kan, saudara. Cipang ningat sih gitu. Setiap 6 bulan baru nak ulang. Kau ben yang lali. Ulang umum. Aduh. Metal. Ayo, nungani para tiatna pinani. Nggih, si Patih, bincang tuh. Apa nantian sira kriana patih Yayu tumedun? Metal. Ini lantang, lima.